Hello, Brighter Myanmar Wi-Fi Gulaba, sunnygula.org, brightermyanmar.com, สวัสดีครับว่าไซดีอาร์แล้วเนาะแล้วดีติงกันแล้วมาจองว่ารีวิวแบบแผ่นนี้เนี่ยนี่เลยอ่ะรีวิวแผ่นแผ่นนี้เมื่อตอนนั้นไปติดกับทอเกอร์กรุ๊ปแผ่นนี้อ่ะทอเกอร์กรุ๊ปแผ่นนี้เรียกว่ามาจองว่ารีวิวแบบแผ่นนี้อ่ะบ้าจองเลยจองคุยเชียงแบบนั้นไรคลิปเชียร์ทาวน์นิวส์โซบิโร่จาวาคลาสกูดีซาวตัวจองไอเดียรีวิวสอรี่เอ็กซ์ซีแอนด์ซีแอนด์สกูซีวันเดียววันคอนโทรแอนด์สกูไอเดียรีวิวบิวตี้ดูอันแบบนั้นก็หาย นั่นไม่ได้จะลงมาดิเบคลาสก็อารมณ์เราคู่ชาเลยไหมเนาะพี่มาจะลงเปลี่ยนเพียร์ไลน์ไหมไม่ใช่ยังในกันอะไรเว้ยเนาะยังในกันอะไรอย่างดูรายละเอียดชีดูอย่างไอ้เราจะนั่นไม่ได้บาลเราเลยส่วนตอนนี้อารมณ์จะเปลี่ยนเพียร์ทำไหมในกรณีเปลี่ยนเพียร์ทำไหมในกรณีเปลี่ยนเพียร์ทำไหมเกี่ยวนะอารมณ์โอเคดีเราที่จะลงเงินด้วยไปจะมาดีสาวจะลงเช่นจ้าวมาสรุปนั่นไม่ได้ก็จะรีวิวแบบแผ่นนี้ไหมทุกทอเกอร์กรุ๊ปแผ่นเดียร์ทีโอจี
hobby not a new radio button to join one of your line hobby not being your not a radio button company made radio button rb2 execute new radio button to join two loop line hobby not you know Dimajo radio button to cool a cello yard number tip radio button chapmala number tip radio button chapmala to cool a chapel share you know Dima radio button to cool share you know bet on my suit up to join one chat rbb one chat rbb two chat a car and one uncheck low lime, be my two check low lime. Alo, one chatabi villa, damho two chatabi villa. Alo, chini, sofia, talk about that, sofia, be my who will check when she on. I don't know what talk out here, you know. Talk a group of sofia, be my. And oh, yari, John, what, real better than long yari, real better than you grew out till I may, I be one dot, sir, sir, talk a group. Sir, talk a group, my dear, you ain't talk a group, my John, what, group will be there like, oh, you know, real better than one who grew there and lent here. Anyway, I'll be doing a job, real better do it, sir. Talk a crew so we do crude lente lame. Good. Being Jody Madara, Agumadono, horizontal about door at all to be your Comuna and Nakushila, you know. Burma Comuna, I'll be one to your Comuna, I'll be two. Marano Lule Corner, I'll be two to be on the cello yamaker. Question of Mabian, ever down as raw. Main class car, Madrid will be on a main class car, job shall I may hobby. Malajawa, sync control radio button. Oh, sorry, so my right click tom, I love your see your right click in La Rana, Mamma Tari, no. But you let your one chair like me be two chair and one Lulia Biawame, one of your chair and two Lulia Biawame, but don't let radio button yet the body are at the cool island, you know what you share when she. Eight the cool island you check when she on the blue you share be really, and blue you may share you the surface of Sophia Bida talking. ครูอ่ะผมส่งเพียงมาឧបมาว่าวางอยู่เฉยๆไปเฉยๆมา2อยู่เอง1เปลี่ยนผ่มมาหลุเดียวทอกะครูกันเนาะเปิ้น2ฉะคลุบไปมั้ยสารเพียงตัวก็ลุบลงไปแล้วทอกะครูกันเนาะไอ้เนาะจอนัมเบอร์1บาลงมั้ยเลยสรเปเปอร์ตะอะคูนี่มาอี้จี้ตรงอ่ะจอตู้โหเจนเนี่ยอลเซ็นน่ะไอ้บาแท้สายเนี่ยมาตู้ฉะไล่ได้คําจอสาราลิผีทุ่มมั้ย1เจน1สาราผีทุ่มมั้ย2เจน2สาราผีทุ่มมั้ยวิดีโอบาดสาราลิบลูไลน์เลยจอป่ะไอ้มานะปกติ2ดงลงยา
property ဆိုတဲ့ method ကို call မယ် ပြီးမှ ကျွန်တော်က listener တစ်ခု ထည့် မယ် ဘာ listener လဲ ဆိုတော့ကျွန်တော်က chain listener ကျွန်တော် radio button 1 နှိပ်ထားရရင် 2 ကိုပြောင်းတယ် 2 နှိပ်ထားရရင် 1 ကိုပြန်ပြောင်းတယ် စသဖြင့် chain အပြောင်းအလဲကိုနားထောင်နေမယ် chain listener တစ်ခု call ထိုင်းရမယ် နော် okay yabi chin lin sana na taw mye chaw wa tambo line yoe ma button 1 o nei button 1 ye tambo bo 2 o nei 2 ye tambo bo a ma chaw dilo lou pya mye ho a shi lou pya mye no radio button ta khu pyan di saw mye tu o bae ya ma le so chaw wa radio ne custom phan na mye pyin crew door sorry crew door so bi do gas slotted toggle so bi do gas slotted toggle lo line line အဲ့ slotted toggle ဆိုတာဒီမှာ ကျွန်တော် toggle လုပ်လို့ရတာဘာတစ်ခုရှိလဲ radio bone 1 throw ချက်မလား radio 2 ကိုချက်မလား စသဖြင့် toggle လုပ်လို့ရမယ်ဟုတ်ပြီနော် အဲ့ဒီ crew ရဲ့မှာ တံမိုး ထည့်ထားတာက နှစ်ခု toggle လုပ်လို့ရတဲ့ တံမိုး နှစ်ခု radio 1 နဲ့ radio 2 အဲ့တော့ radio 1 နဲ့ ဒီ slotted toggle က ဒီ RB က radio 1 ဖြစ်နေနိုင်မယ် radio 2 ကိုရွေးချယ်ရင် ဟဲ့ဒီ RB က radio 2 ဖြစ်နေနိုင်မယ် အဲ့ဒီ တံမိုး ကိုကျွန်တော်ရခြင်း အိတ်ကစာရကိုရခြင်း system dot out dot print line ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ဘာအဖြေထုတ်အောင်လုပ်မလဲ rb dot get task ကိုအဖြေထုတ်လိုက်အောင်လုပ်မယ် အဲ့ဒါဆိုရင် radio 1 ကိုချက်လို့ရင် radio 1 ရဲ့စာရဖြစ်တဲ့ 1 ကိုအဖြေထုတ်ပေးလိမ့်မယ် radio 2 ကိုချက်လို့ရင် radio 2 ရဲ့စာရဖြစ်တဲ့ 2 ကိုအဖြေထုတ်ပေးလိမ့်မယ် ကျွန်တော်ပြရမှာလုပ်ပြမယ်
1 จอ 2 ไล่ไป 1 เนี่ยตัวนี่ไล่ 2 2 1 2 1 2 เอามาไม่สุดด้วยเนาะมาพี่ก็อันนั้นน่ะตะนี้บ่เนาะนอกนี้จะเอาอลวยลงขึ้นบ่รู้ลงลงยาเลยสรอกตะนี้ก็บ่รู้อยู่ไปทางเช็ดลงตาหมดดิโลลาลงลงยาจังซิสเต็มดออเอาท์ดอพรินท์ไลน์สุบิ๊ดปิ๊ดอันนี้พรินท์ไลน์สุบิ๊ดบลูตูอลวยลงลงยาตะดิโลลาอ้าลงไลน์ลงยาอยู่ภิ้วจะเอามารอบรากเกตเนี่ยวนปิ๊ดจะเอามาลาพี่แล้วก็ดรอสุบิ๊ดแล้วแกตแท็กสุบิ๊ดไลน์ลงไลน์เอาแต่จองเลยยีลงยาสุดบ่เผ็ดว่าเนาะซอรี่
ဟိုရနိုင်မယ်1 2 2 1 2 1เนาะကြည့်အားလုံး okay ဝိုင်းအဲ့ဒါဒီနီးကကောင်းတော့ကောင်းတယ်ကျွန်တော်ကဘယ်နီးနဲ့အလုပ်လုပ်တယ်လဲဆိုတော့ဟိုလူအများစုအလုပ်လုပ်တဲ့နီးတစ်ခုကျွန်တော်ပြနိုင်မယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့သူတို့တွေကဟိုတကွာလုံးပါဗျာ rb1.setuserdata ဆိုပြီး user data set တင်ချရတယ်ဥပမာ data အကြောင်းကျွန်တော်က1ကိုနှိမ့် search ဆို choose 1လို့ပြောမယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုပဲ2ကိုနှိမ့်တဲ့အခါကျရင်လည်း rb2.setuserdata ဆိုပြီးတော့ choose 2လို့ပြောမယ်ပေါ့ဒါ user data တက်မှတ်တာလေနော် choose 2ဒါ radio 1နဲ့ radio 2တို့က user data တွေတက်မှတ်လိုက်တာအဲ့လိုကျွန်တော်အလွယ်တကူယူလို့ရပြီအဲ့ user data တွေကိုရချင်ကျွန်တော်က system.out.println ဆိုပြီးတော့ user data line ယူမယ်။ဘယ်ကနေ line ယူလို့ရလဲ group ကနေပြီးတော့ get selected toggle ကို line ယူမယ် group ဖြစ်ရမှာ group.get selected toggle ထဲမှာ get user data ဆို user data ကို line ယူလိုက်လို့ရတယ်။ပြီးရင်ကျွန်တော် system output လုပ်ထားရအောင်နော်ဖြည့်ထွက်လာတယ်။ 1 choose 1 2 choose 2 1 choose 1 2 choose 2စာဖြည့်စာဖြည့်စာဖြည့်ရလိမ့်မယ်။ရီယူပဒံလည်းလွယ်လွယ်လေးပါနော်ရီယူပဒံမှာကျွန်တော်ပုံတွေလည်းထည့်လို့ရတယ်စလုံးရွေစားရလည်းကြည့်လို့ရတယ်စိတ်ကြိုက်အားလုံးတော့လို့ရတယ်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုပူးနေကျွန်တော်ဘလို့ခွာလို့ရတယ်ကျွန်တော်အခုတို့ဘယ်ထဲမှာထည့်ထားအောင် all zone ထဲပေါက်ထဲမှာထည့်ထားတာအဲ့တို့ကျွန်တော် spacing ကို20ထားလိုက်ရင်တစ်ခုနဲ့တစ်ခု20 pixel ခွာသွားတယ်ကြားမှာမပူးနေတော့ဘူးပေါ့မှန်ပါနော် 20 pixel ခွာသွားကြားထဲမှာနော် okay ဒါကတော့ရီယူပဒံတင်ခန်းတာနောက်ကျရင်ကျွန်တော်လက်တွေ့ project ကြအများကြီးတွေ့ရမှာလေနော်အခုတော့ကျွန်တော်ကမိတ်ဆွေတို့ဟော layout တင်တဲ့အခါအဆင်ပြေအောင်လို့ဒီ radio button တွေ toggle တွေအကြောင်းအကျောင်းအမြန်တင်သွားပြရတယ်เนาะအသုံးလို့ရတဲ့ပုံစံတွေနောက်တစ်ချက်ကကျွန်တော်ကဒီမှာ bn run တစ်ချက်လုပ်ကြည့်တဲ့အခါကျရင်ဘာဖြစ်နေမလဲဆိုတော့ button တွေ radio button လေးတော့ရှိနေမှာဒါပေမဲ့နှစ်ခုလုံးက check မလုပ်ထားအောင်ကျွန်တော်စိုးကြပါတော့1ကို default အနေနဲ့ check ထားခြင်းနဲ့ဆိုရင်1ကိုကျွန်တော် check လုပ်လို့ရတယ်ဘယ်လိုလုပ်မလဲ rb1.sub selected မှာကျွန်တော်SERCD selected မှာ true တစ်ချက်ထားလိုက်အဲ့တော့ BM run လုပ်လိုက်ရင် radio button 1ကအလိုလျောက် check ဖြစ်နေနိုင်မယ်နော်ကြောက်ဝင်ကို RB1 check နဲ့နော် RB1 2 1 2 1 2လို့ပြောလို့ရ2 check ရှင်လဲ2ပေါ့ခါလိုက်ကြရင် request folder ကိုကျွန်တော် RB1 မှာတောင်းလို့ရတယ် RB1.sub request folder ပဲသူဆက်မပါဘူး request request folder ဆိုပြီးတော့ဒီမှာကျွန်တော် focus ရောက်တင်အောင်လုပ်လို့ရတာ window ပွင့်လာတဲ့အလိုလျောက်အနားလေးမှာကျွန်တော် cursor focus ကတော့ရောက်နေလိမ့်မယ်เนาะနောက်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် phone တွေလုတဲ့ခါကျရင်မိတ်ဆွေတိတာနိုင်မယ်လောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်သိမတိတာဘူးเนาะ request focus ထားလို့ရတယ် set select ကို default မှာ true ထားလို့ရတယ်ကျေးဇူးများကြပါတယ် sanicora.org